Looking back on 2013, it was a great year for PanAust. It was our first full year of production at PanAust, and it was our first full year of expanded operations at Pukam, and we also completed the increased recovery project, and we were able to reach the upper end of guidance in relation to copper production and gold production, beat guidance. วิสัยทัศน์ของ PanAust ก็จะประกอบมีการขยายตัวในการซอกสำรวจพัฒนาและดำเนินงานเพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายที่บริษัทได้วางไว้แล้วก็รับประกันการลงทุนที่มีผลตอบแทนที่เหมาะสมแล้วก็ต้องประพฤติปฏิบัติตามคุณธรรมของบริษัทอย่างเคร่งครัด I think strategically the business is in very good shape. We've got very strong cash flow from Pukam and PanAust. We've got a rising grade profile at Pukam, and all the money we've invested in the last 2 or 3 years, that means that we'll see copper production increase by 40% between now and 2018 and 2019. Our success is shaping our future, and I don't think that there's any other mining company in the world that can point to that sort of growth profile with minimum investment. Discovery is fundamental to the sustainability and the growth of the business. Obviously, discovery is all about exploration. บัดนี้เว้าเรื่องการสำรวจและวิจัยแร่ธาตุนั้นคือเฮาก้าวไปเบื้องต้นว่ามันเรื่อง exploration เนาะเดี๋ยวนี้พวกเฮาก็โดยรวมเฮาก็เน้นหนักเฉพาะอยู่เขตบริเวณภูคำในเขตภูคำรู้สึกว่ายังมีหลายบ่อนที่มีผลดีและอาจจะเป็นไปได้สำหรับโครงงานภูคำเพื่อเอาแร่ธาตุหรือว่าวัตถุดิบต่างๆมาผลิต Although we love exploring and finding things, it's also true to say that essentially we acquired the Pukam deposit when we acquired a significant amount of ground in Laos. In the north of the contract area, near the town of Phonsavan, we've been working on a project called KTL. กำลังพิจารณาว่าเฮาจะเฮ็ดแนวใดให้มันลงทุนต่ำเนาะในวิธีการหรือว่าแนวทางที่พวกเขาจะเฮ็ดนั่นหมายความว่าเฮาจะบ่ผลิตอยู่ที่พลสวรรค์เฮาจะตั้งโรงคบเนาะคบเป็นแร่ขนาดน้อยแล้วใส่รถขนจากพลสวรรค์มาผลิตอยู่ที่ภูคำ During the period we're mining from KTL and trucking from KTL will extend the mine life of Pukam. Similarly in Chile, Inca de Oro was essentially an acquisition, and since then we've been applying our exploration and resource development skills to improve that project still further. And importantly, we have to look at the time beyond Pukam, how we're going to sustain the business. And Frieda River is such a scale that not only can we sustain the levels of copper production beyond Pukam, but also we can grow those levels of copper production. Frieda River is an exciting opportunity for PanAust. It's located in the northwestern corner of Papua New Guinea. Although it's quite remote, infrastructure-wise, we think it's going to be fairly straightforward. We feel very comfortable with our position. We feel very comfortable with the agreement that we've concluded with Glencore Xstrata. It fits PanAust extremely well. In Laos, we're a substantial business in terms of the overall economy of Laos. อยู่ในนั้นจะถือว่ากวมเอา 26% ของการส่งออกและก็กวมเอา 5% ของ GDP ของประเทศ We employ over 3,500 people, and of course we rely on suppliers, and so there's a fairly big multiplier effect across the country. การร่วมมือของบริษัท PanAust และธนาคารพัฒนาอาเซียนซึ่งว่าอยู่ในปี 2013 เดือนตุลาเนาะพวกเขาได้ประกาศว่าได้เข้าร่วมมือกันอย่างเป็นทางการซึ่งในนั้นบริษัท PanAust ได้ประกอบส่วน$6 ล้านต่อกับทุนของงบประมาณพัฒนาโครงการดังกล่าวนี้ซึ่งเงินดังกล่าวนี่ถือว่าเป็นเงินช่วยเหลือล่าที่ว่าจะประกอบส่วนในปีละ$1 ล้าน
เป็นระยะเวลา6ปีอยู่ในนั้นทันแมนได้กวมเอาการพัฒนาปรับปรุงน้ำสะอาดและก็สุขอนามัยหรือว่าวิถีที่ว่าได้มาตรฐานเนาะซึ่งว่าเป็นพื้นฐานที่ว่าสำคัญต่อการพัฒนาประเทศลาวและก็โดยรวมแล้วมันปรับปรุงชีวิตการเป็นอยู่ของประชาชนอยู่ใน11ตัวเมืองก็คือว่าอยู่ในนั้นจะมีประชากรทั้งหมดที่ว่าได้รับผลประโยชน์จากโครงการดังกล่าวถึง160 คน This was the first private sector co-financing of a sovereign loan project. The first ever we've done. And we're hopeful that this will set an example for other projects to follow. Our vision and values are really our guiding light for all areas of the business. แนวทางของ PanAust ต่อกับการพัฒนาแบบยืนยงแมนได้นอนอยู่บนพื้นฐานที่เข้มแข็งและมีการจัดตั้งปฏิบัติอย่างจริงจังโดยเฉพาะแมนวิสัยทัศน์และก็คุณธรรมบริษัทเฮาก็ยังมีการจัดตั้งปฏิบัติที่จริงจังโดยเฉพาะแมนเวียกงานคุ้มครองสิ่งแวดล้อมซึ่งนอนอยู่ในการพัฒนาแบบยืนยงSafety is very important to the business, and we have one of the best records on the Australian Securities Exchange of any company that's listed, and I think probably the best record of any mining company. สำหรับเรื่องงานด้านความปลอดภัยของบริษัท PanAust ก็ได้เผยแพร่เนาะเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจกับบรรดาพนักงานเกี่ยวกับเรื่องงานด้านความปลอดภัยมันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับตัวของเขาเจ้าเองและเฮ็ดให้เขาเจ้ามีความปลอดภัยในเวลาที่ปฏิบัติเวียกงานด้านความปลอดภัยจึงเฮ็ดให้เขาเจ้ากลับบ้านด้วยความปลอดภัยและมีสุขภาพดีทุกๆมื้อ Like everyone else within the company, we all work together to ensure that PanAust as an organization achieve the values that they do want to achieve. It makes me feel that I'm contributing to what PanAust desire as an organization. I think that one thing that strikes you if you enter into any PanAust workplace is the motivation of the people. We've won numerous awards for our community programs, whether they be for community development activities, microfinance for example, or whether they be for trades training. These awards are so important in terms of our stakeholders, our shareholders, our employees, the government. Everybody then recognises that what we're trying to achieve and what we actually do achieve is world's best standards. คุณรู้สึกยังไงกับวิธีการสร้างชุมชนของบริษัท PanAust ก็คือบริษัท PanAust เนี่ยก็มีการพัฒนาชุมชนนะคะซึ่งการเข้าไปพัฒนาชุมชนมีเงินทุนเข้าไปพัฒนาก็สร้างงานในชุมชนนะคะทำให้คนในชุมชนเข้ามาทำงานกับบริษัทด้วยซึ่งมันก็เป็นประโยชน์ต่อชุมชนโดยเฉพาะลาวเนี่ยนะคะได้เข้าไปพัฒนาทั้งระบบสาธารณูปโภคถนนหนทางสร้างชุมชนสร้างโรงเรียนแล้วก็เอามาเป็นพนักงานของบริษัทด้วยรู้สึกดีอะค่ะไม่กี่บริษัทที่จะทำอย่างนี้ได้ Over the last 3 years we've had a sponsorship agreement with Interplast, an Australian charity which specialises in taking surgeons from Australia up to developing countries. This partnership between PanAust and Interplast means that the people in the San Juan province are able to have access to plastic and reconstructive surgery that they certainly wouldn't be able to get in any other way. Sending a program like this to a country can be very, very complex and has lots of logistic arrangements that are required, and the people at PanAust have been just amazing in helping us, helping with the communication, helping with the transport, helping with logistics, and this program is vital to the people of San Juan. They would in no way be able to get access to these sort of services without the support of PanAust. PanAust supported the My Country exhibition here at Goma in 2013. This year, 2014, they're supporting a wonderful big exhibition that looks at the intersection of food, film and art, a show called Harvest. With both these exhibitions, I think what PanAust have done is demonstrated their real commitment to this community, and they do that every day, I think, within the communities that they work within the wider world. And I think that's the shared value that really they bring to the sponsorship of the programs that we do here at the gallery. Of course, the financial support that they give to us is important, but more than anything, I think it's the close alignment of their corporate values and the things that we stand for as a publicly funded institution that works for us both.
It doesn't matter where we're operating, whether we're looking at the little town of Inca de Oro near our project in Chile, or whether it be a village which is along the road where we haul our concentrate. We develop a plan for that village, that community, which is appropriate for the amount of activity that we impose upon that community. And my own personal favourite is our trades training program, insofar as it provides a lasting legacy that we're able to take young people and provide them with the sort of training which will provide them a livelihood well into the future. น้องคิดว่า PanAust นี้มีความสำคัญและคุ้มค่าสำหรับตัวน้องหลายที่สุดอันที่สำคัญที่สุดก็คือหลังจากเรียนจบโครงการหรือว่าโปรแกรมนี้ไปแล้วเราสามารถมีอนาคตที่ดีในข้างหน้าและสามารถมีเวียกเฮ็ดงานทำและส่งรายรับให้พ่อแม่เพิ่มเติม I think the future of PanAust is very much assured. We've not only got operations at Pukam and Banhusai that have got a reasonable life ahead of them, and at Pukam we will see production rise by 40% in the next 3 to 4 years for no more capital investment. And that's fairly unique in the mining industry, in the copper industry. It's all down to the investment we've made over the past few years. We've also been very proactive in Chile, and that's led to increasing the resource at Inca de Oro, but also increasing the resource at the nearby Carmen deposit. So we've got great assets, great operating assets, but also we've got great growth opportunities to not only grow the business, but also sustain the business, which is really important. And we look to Inca de Oro in Chile for that, and we also look to Frieda River on the expectation that transaction will close. We look to Frieda River as well as the sort of acquisition that will grow the business and sustain the business. There's a good legacy here. There's no dramatic surgery required. There's no need for a dramatic change of direction. The business is in good shape.